Niam yau muab paum rau tub ua. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg nkauj muam txhua leej txhua tus. Zoo siab uas lub sij hawm no tau rov qab los ntsib nej ntawm dej ntxhee yaj tshaiv no thiab. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg plees los kuj yog ib txoj dab neeg sib daj sib deev, yuav rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem laug lub caij lub nyoog txuas mus ntxiv. Es kuv kuj vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus los nej tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Nej yuav rov qab npaj nej lub caij nyoog nej lub sij hawm, yuav rov qab koom nrog rau kuv txoj me kev tham no ib nyuag pliag mus tom ntej no. Li ntawd hnub no kuv yuav coj ib zaj lus tham muaj lub npe tias tub thiab niam sib deev, coj los mus pub rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Tab sis ua ntej tshaj plaws kuv nkag mus rau txoj lus tham los yog zaj neej neeg no, kuj thov ceeb toom tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nkauj muam txhua leej txhua tus uas nej leej twg tsis nyiam piav pem txog kev sib daj sib deev los yog kev sib hlub nyob rau saum txaj saum chaw, ces thov koj mus mloog nyob rau lwm txoj thiab, vim rau qhov nyob rau hauv no ces kuv yuav tham txog kev sib daj sib deev, tham txog kev sib hlub, tham txog qhov quav qhov zis tej yam tsis tshua zoo nkauj nyob rau hauv no, los yog tej qho tsis tshua zoo mloog nyob rau hauv no thiab xwb. Yog koj xav tias mloog tau thiab mloog ua kev lom zem, los yog mloog laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob laj laj nyob xwb no ces kuv kuj nqa tes ua koj tsaug peb sawv daws sib cog mloog txij lub sij hawm pib no mus rau thaum xaus, seb kuv muab tham muab pib muab xaus los mus zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ho txaus ua kev kawm los yog txaus tu siab mob siab los yog khib siab li cas rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv. Ces nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd nyob rau lub zos tseem muaj niam txiv lub npe hu ua Faiv Txiab no. Ib niam txiv Faiv Txiab no nkawd kuj ua lub neej los mus tau li ntawm ib nrab neeg lawm thiab ntag. Nkawd kuj laus taws lawm thiab, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm lub xyoo mus rau 40 lub xyoo ntawd lawm. Nkawd kuj los yug muaj tub muaj ki, kuj loj tiav nkauj tiav nraug lawm thiab ntag. Tab sis nyob li ntawm ib niam txiv no no ces nkawd tsuas yug muaj li ntawm ob tug tub thiab tib tug ntxhais xwb. Ces ob tug tub kuj yog ob tug hlob tag nrho ntawm tus ntxhais. Ces thaum nkawd twb muaj hnub nyoog li ntawd ces nkawd tej tub tej ntxhais los kuj loj tiav nkauj tiav nraug lawm thiab. Vim rau qhov nkawd sib yuav ntxov ntxov puag thaum nkawd muaj 10 tawm lub xyoo xwb. Ces thaum no nkawd tus ntxhais los kuj mus yuav txiv muaj neej rau tom ntej lawm. Ho nyob li ntawm tus tub hlob los kuj mus yuav poj niam kuj tawm tsev lawm thiab. Ces tshuav tus tub ntxawg ntawd nrog nkawd ib niam txiv no nyob. Ces thaum no los tus tub ntxawg no twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 los yog 18 lub xyoo ntawd lawm. Tab sis nws kuj yog ib tug tub tham lus tsawg tsawg thiab yog ib tug neeg txaj txaj muag kawg nkaus li. Ces nws tseem tsis tshua mus tham hluas nkauj thiab tseem tsis tshua yos hluas nkauj tham, ces nws tseem niaj hnub nrog niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab xwb no na. Yog li ntawm ib niam txiv Faiv Txiab no ces nkawd yeej sib hlub kawg nkaus li. Tab sis nyob los mus rau xyoo ntawd no ces nkawd kuj muaj lus sib cav sib ceg kawg nkaus li thiab. Nkawd kuj yog ib yim neeg uas muaj noj muaj haus thooj teb xwm chaw. Tab sis los rau xyoo ntawd ces zoo li nkawd ua dab tsi los pheej tsis tshua tau li lawm. Ces nkawd tseem sib sib cav sib sib ceg tas zog li no na. Ces nyob los mus rau ib hnub ntawd ces nyob rau hnub ntawd kuj yog ib hnub ntuj los los nag kawg nkaus. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd no ces kuj yog lub caij uas lawv tab tom rho rho cov txiv laum poj xeeb thiab ntag. Ces nyob li ntawm ib niam txiv Faiv Txiab no ces nkawd twb muab nkawd cov txiv laum poj xeeb ntawd rho tag, nkawd twb muab sau tas los mus nyob rau hauv lub tsev teb lawm. Ces tsuas yog hais tias mus zaum hauv de cov txiv laum poj xeeb ntawd ntim rau hauv hnab lawm xwb no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuj yog ib hnub ntuj los los nag thiab ces nkawd tseem muaj lus sib cav sib ceg tas zog li. Ces nyob li ntawm Faiv Txiab ces cia li khiav ua ntej mus rau tom teb lawm yeej tsis noj tshais li ntag. Ho nyob li ntawm tus tub ces cia li noj tshais tag ces cia li lawv leej txiv qab mus rau puag tom teb lawm xwb. Ho niam Faiv Txiab ces chim chim siab ces niam Faiv Txiab yeej tsis mus li no na. Ces hnub ntawd ces nkawd ob txiv tub no tseem mus rho cov txiv laum poj xeeb ntawd los yog mus de txiv laum poj xeeb ntawd ib hnub rau tom tsev teb ntag. Nkawd twb de de los mus txog rau lub caij nkawd yuav los mus tsev ntawd los yeej tsis pom niam Faiv Txiab ntawd tuaj mus li. Ces nkawd xav tias ntshe niam Faiv Txiab no chim chim siab ces tej zaum niam Faiv Txiab no nyob rau tom tsev lawm xwb tsis tuaj nrog nkawd de laum poj xeeb xwb. Ces thaum no nkawd thiaj los txog tsev ua li cas vaj tse txias to xwb, vaj tse ntsiag to tsaus ntuj nti, yeej tsis pom niam Faiv Txiab li ntag. Nkawd thiaj los muab teeb txhuam ntawd zes tau qhov cub rauv tau taws ciaj, ua li cas yeej tsis pom li thiab. Thaum no nkawd twb los mus npaj hmo noj hmo tag ces tsis pom niam Faiv Txiab nyob rau qhov twg li. Ces Faiv Txiab twb mus noog cov neeg nyob hauv rau ntawm ib cag ib ncig uas ze Faiv Txiab lawv lub tsev ntawd, noog lawv tej poj niam me nyuam ntawd tag los lawv yeej hais tias lawv tsis pom niam Faiv Txiab ib hnub no li thiab. Ces thaum no ces nkawd thiaj li tias tsaus ntuj lawm tsis pom qab li cas ces kav liam cia pw tag kis seb puas pom los tso. Ces thaum no nkawd mam li mus nce chaw pw ces Faiv Txiab mam li nce chaw mus rau saum txaj mus saib saud na has. Ua li cas niam Faiv Txiab twb muab txoj hlab se coj los mus khi caj dab ntawd, coj mus khi rau saum cov qhab tse ces twb dai tuag ko taw twb yuav chwv nyob rau ntawm lub txaj ntawd no na. Ces ub, thaum no ces niam Faiv Txiab dai tuag li no lawm lauj, ces li tsis pom qab ua li cas ces thiaj muab niam Faiv Txiab coj los mus ua qeej ua nruas, coj los kav liam kav cai rau tag. Ces thaum no ces tshuav Faiv Txiab thiab Faiv Txiab tus tub nkawd ob txiv tub nyob rau hauv lub tsev hauv lawm xwb. Ces thaum no ces Faiv Txiab yuav kom tus tub mus yuav nyab los tus tub yog ib tug neeg txaj txaj muag mus nrhiav tsis tau nyab li thiab. Ces thaum no Faiv Txiab thiab tus tub nkawd kuj nyob los mus tau ib lub xyoos tom qab ntawd no na. Ces thaum no Faiv Txiab thiaj li txiav txim siab hais tias kav liam, tuag tsis tuag los Faiv Txiab tus poj niam no yeej tuag lawm. Es txawm li cas los yeej ua tsis tau ib yig, yus yeej nyob tsis tau ib leeg thiab. Es yus los hnub nyoog kuj tseem hluas thiab ces cia mus nrhiav seb puas muaj tej tug haum siab, mus nrhiav tej poj nrauj poj ntsuam nyob rau tom tej, yog muaj tus nyiam los yuav rov qab los mus nrog yus khwv noj khwv haus, es tsis txhob nyob ua ntsuag niaj hnub nyuaj siab li no tsam lub neej tsis muaj chaw xaus no na. Ces thaum no Faiv Txiab tau xav li ntawd ces Faiv Txiab thiaj li tau mus yos yos hluas nkauj tham. Ces thaum Faiv Txiab mus yos yos ntawd ces Faiv Txiab kuj yos mus txog rau lub zos kuj nyob toj siab kawg nkaus li. Lawv lub zos no kuj yog lub zos tsawg tsawg thiab kuj yog nyob tib xeem neeg nyob rau hauv thiab xwb. Ces kuj tsis muaj tej hluas nraug tej tom tej tuaj mus tham hluas nkauj txog rau lub zos no li thiab no na. Ces thaum no Faiv Txiab mus txog rau lub zos no ces Faiv Txiab tseem mus tham tham lawv cov ntxhais nyob rau hauv. Nyob lawv cov ntxhais no ces kuj yog ib co ntxhais zoo nkauj kawg nkaus tab sis tsis muaj hluas nraug tuaj tham ces kuj ntshaw ntshaw hluas nraug tham kawg nkaus li thiab no na. Ces thaum no Faiv Txiab mus txog Faiv Txiab thiaj mus tham ib tug ntxhais hnub nyoog thaj tsam li 14 lub xyoos ntawd. Tus ntxhais ntawd kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab tham lus luag ntxhi thiab ntag. Ces thaum no nws nyiam nyiam Faiv Txiab kawg nkaus, Faiv Txiab mas yeej yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab. Hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm lub xyoos ntawd xwb ces tab tom yog thwb txawj txawj khwv noj khwv haus ua liaj ua teb thiab ntag. Ces thaum no tus ntxhais no thiaj txiav txim siab yuav Faiv Txiab. Ces thaum no Faiv Txiab thiaj li coj tus ntxhais no los nrog Faiv Txiab nyob no na. Ces lub sij hawm thaum Faiv Txiab coj los mus txog ces Faiv Txiab lub tsev no no mas Faiv Txiab yeej ua lub nyuag tsev loj tsawm tsawv thiab ntag. Tab sis mas nws yog cov tsev Hmoob uas cov tsev nyob puag thaum ub lawm nyob rau yav toj siab ntawd xwb. Ces yeej tsis muaj qhov yuav xev los mus ua txaj ua chaw los yog yuav muab tshem tej nyuag kem ntawd coj los ua txaj pw li thiab no na. Ces ua txaj los yeej ua pawg lug nyob rau hauv tsev hauv thiab xwb. Ces nyob li ntawm Faiv Txiab thiab Faiv Txiab tus niam loj nkawd lub txaj no ces nkawd yeej thaiv tau ib nyuag qho nyob rau nram qab cub ntawd rau nkawd pw. Tab sis thaum Faiv Txiab tus niam loj no tuag tag ces ua rau Faiv Txiab kuj ntshai ntshai kawg nkaus li thiab. Ces Faiv Txiab txawm khiav los mus pw rau tom Faiv Txiab tus ntxhais lub txaj no na. Faiv Txiab tus ntxhais lub txaj no mas nkawd yeej thaiv tau ib nyuag qho nyob rau tom sab qhov rooj tag uas tog tsev tod rau tus ntxhais ntawd pw, ho nyob li ntawm ob tug tub ces yeej pw rau tim txaj qhua xwb. Ces thaum no ces Faiv Txiab tseem coj Faiv Txiab tus niam yau no los mus txog ces Faiv Txiab nkawd tseem mus pw rau tom tus ntxhais lub txaj uas puab ntawm qab taw txaj qhua ntawd no na. Ces rau tag hmo ntawd ces nkawd los mus pw ntawd ces Faiv Txiab los kuj yog ib tug neeg uas hnub nyoog tab tom li ntawm 30 tawm xyoo tab tom khov khov thiab txawj txawj nrog poj niam pw xwb ntag. Ces nyob li ntawm Faiv Txiab tus poj niam no mas yeej tsis tau nrog txiv neej pw li thiab no na. Ces thaum no Faiv Txiab nkawd thiaj los mus pw ces Faiv Txiab tseem nce chaw nrog nws ua niam txiv ntag. Faiv Txiab tseem muab Faiv Txiab tus niam yau no deev ntag. Ces tus niam yau no los hnub nyoog tseem mos mos 14 15 lub xyoos thiab xwb ces yeej tsis paub txog tias txoj kev sib deev yuav zoo li cas li thiab. Ces thaum no Faiv Txiab muab deev ces Faiv Txiab muab Faiv Txiab tus niam yau no tswm rau hauv txaj no na. Ces yeej hnov lub suab ntsaj thiab lub suab mas ntsub cuag dab tsi hauv xwb ntag. Ces thaum no los niam Faiv Txiab hlob ntawd yeej tuag ntev lawm thiab ces yeej cia Faiv Txiab yoo paum los tau ib nyuag ntu ntawd thiab ntag. Ces ua rau Faiv Txiab ces yeej uv tsis taus li ces Faiv Txiab tau nrog poj niam pw li ces Faiv Txiab yeej xa tas mav xwb ntag, ua kom kawg nkaus zog xwb ntag no na. Ces Faiv Txiab muab tswm tswm ces thaum no ces niam Faiv Txiab yau ntawd ces tsis tau nrog txiv neej pw thiab ces Faiv Txiab muab tswm ces thaum no mob los mob ho hnov zoo nyob los zoo nyob li lauj. Ces yeej uv tsis taus li ntag, lub suab ntsaj suab qw ces yeej xa tawm plaws nram no xwb ntag. Ces niag tub los yeej tsis tau tsawg zog thiab ces niag tub yeej mloog ces niag tub yeej pw tib tug qau tawv tawv yeej nyob tsis taus li thiab ntag no na. Ces niag tub ces yeej mloog ces nkawd ib niam txiv ntawd ces yeej sib daj sib deev li ntawd xwb ntag. Niag tub mloog mloog hmo ntawd los mus ib hmos ces niag tub no mas yeej uv tsis taus thiab nyob tsis taus li ntag. Ces niag tub yeej xav hais rau leej txiv ntawd hais tias kom leej txiv ntawd mus pw rau tom leej txiv nkawd lub txaj, tab sis kuj tsis zoo hais thiab, vim rau qhov pw rau ntawd ces ze ze ces nkawd pheej ntsaj pheej ntsub li ntawd ces niag tub ntawd yeej nyob tsis taus li thiab no na. Ces dhau plaws hmo ntawd los mus ces hmo tom qab ces nkawd rov qab los mus pw lauj, ces hmo ntawd ces kuj yog ib hmo uas qaim hli tsawm tsawv thiab ntag. Lub hli kuj kaj lug nyob rau nraum zoov thiab cuag mus nkaus nruab hnub thiab ntag no na. Ces thaum no los nyuam qhuav pib nce chaw pw kiag tej zej zog nyuam qhuav pw ntsiag to xwb ntag. Ces Faiv Txiab nkawd rov qab rau ntua nkawd thaj qub lawm thiab ntag no na. Ces niam Faiv Txiab ces yeej hnov lub suab ntsaj suab qw ho niam Faiv Txiab yau ces yeej qw cuag mus nkaus li uas siav ces tshuav rho nyob rau hauv txaj hauv xwb ntag. Tsuas hnov ntsub i i e ho tsuas hnov hlo li hlo rau hauv txaj xwb ntag no na. Tsuas hnov hais lo lus yau yau tias kom maj mam thiab txhob siv siv zog mob mob no xwb. Ces thaum no ces tus tub no ua tsis tau li lauj. Ces nyob li ntawm tus tub no mas yeej muaj ib lub teeb npiv thiab no na, los cov teeb nyem no thiab ntag. Ces thaum no ces tus tub no thiaj li tias, cas niam thiab txiv nkawd ua tsis txaj muag li, es xyov nkawd sib daj sib deev los tsis yog sib daj sib deev li, ua li cas yuav qw cuag li. Ces thaum no yog tub ntawd thiaj li txiav txim siab los mus saib no na. Ces tub ntawd thiaj li maj mam nqis ntawm taw txaj ntawd los mus txog rau ntawm lub rooj paim ntawd. Ces ntawm Faiv Txiab nkawd lub rooj paim los yog lub qhov rooj txaj no mas nkawd yeej tsis liaj li no na, nkawd tsuas yog muab thawb rau xwb. Ces thaum no ces niag tub no los txog ntua ces niag tub thiaj sawv kiag rau ntawd xuab teeb rau na has, pom Faiv Txiab muab niam Faiv Txiab yau ntawm ob sab ko taw coj los khuam saum Faiv Txiab xub pwg ces Faiv Txiab rau siab ntso nyom thiab rau siab ntso muab tswm xwb ntag, ua rau mas tus niam yau ntawd mas hnov rhiab tsheej zag xwb ntag no na, ho xa kua mas si laws xwb lauj. Ces thaum no niag tub pom dheev li no ces niag tub cia li khiav ncaj qha rau pem txaj mus kauv pam lawm thiab lauj. Ces thaum no ces Faiv Txiab yeej paub lawm tias niag tub no pom lawm ntag, tab sis tab tom txog rau thaj uas nim no nrog cua daj cua dub yav xwb. Ces Faiv Txiab thiaj li rau siab ntso hauj lwm tiav kiag ces Faiv Txiab thiaj li tawm plaws los txog no na, thiaj los muab tus tub no cem cem thiab yuav muab tus tub no tua pov tseg xwb ntag, kom tus tub no tsis zoo qhia tej teeb meem no mus rau leej twg li, ua cas tus tub no tsis tsim txiaj li. Tsis paub tias tej laus ntawd tej hauj lwm xwb es pheej los mus nyas los mus xauj xuab teeb li ntawd, ces ua li ntawd ib pliag niam yau khiav thiab niam yau mus tuag ces kom tus tub no lav ntag no na. Ces Faiv Txiab tseem muab tus tub no cem cem tas zog ces tus tub no tsis pom qab teb lo twg li. Ces kom tus tub no tsis zoo qhia rau leej twg paub li, yog tej teeb meem ntawd tseem nrov tshwm qhov twg thiab ces Faiv Txiab muab nws tua pov tseg xwb ntag. Thiab thaum twg yog tus niam yau no tseem mus ploj mus tuag li cas ces Faiv Txiab muab nws tua xwb ntag no na. Ces Faiv Txiab muab cem kawg nkaus li ntag, Faiv Txiab yeej hais tias txij hnub ntawd lawm tod ces kom tsis pub muaj ib zaug ntxiv li, yog tseem muaj ntxiv thiab ces Faiv Txiab yeej tsis zam li ntag. Ces thaum no ces yeej ua rau tus tub no ntshai los ntshai ho tshee los tshee yeej tsis pom qab teb lo twg li ntag no na. Ces yeej ua rau Faiv Txiab tus tub no mas laj xav kawg nkaus li ntag, hais tias ua li cas yus tsis nyob twj ywm yus tseem mus ua li ntawd thiab, zaum no yus txiv muab yus cem cuag li cem dev xwb yuav ua li cas. Ces yeej ua rau tus tub no ces yeej pw tsis tsaug zog li ntag. Ces dhau plaws hmo ntawd los mus ces zoo li Faiv Txiab thiab niam Faiv Txiab yau nkawd ces tseem pib txaj muag tsawv tsawv rau tus tub no thiab ntag no na. Ces rau tej hmo twg yog nkawd los mus nce chaw pw sib daj sib deev ces nkawd yeej tos lig lig thiab tos cov neeg tsaug tsaug zog tag lawm mas nkawd mam li sib daj sib deev lawm xwb. Nkawd yuav tsis ua dog ua dig zoo li thaum nkawd uas tus tub tsis tau pom nkawd ntawd lawm thiab no na. Ces thaum no ces tus tub no yeej paub lawm hais tias Faiv Txiab muab nyom li ntawd. Ces tus tub no yeej los mus pom thaum Faiv Txiab muab tus niam yau ntawd nyom li ntawd thiab yeej kab teeb yeej pom niam yau no ncej qab dawb dawb kawg nkaus li thiab. Niam yau no los yeej yog ib tug hluas nkauj thiab xwb, ces pob tw los tseem nruj nreem thiab ntag no na. Ces yeej ua rau tus tub no los muaj siab kawg nkaus vim rau qhov tus tub no yeej nrhiav tsis tau poj niam yuav, yeej nrhiav tsis tau ib tug hluas nkauj kom zoo nkauj tham li thiab ntag. Ces txawm ua rau tus tub no nyiam nyiam thiab tus tub no muaj muaj siab rau tus niam yau no kawg nkaus li thiab ntag. Vim rau qhov tus tub no pom tus leej txiv muab li ntawd tag ces tus tub no haj yam nyiam lawm thiab no na. Ces thaum no ces ua rau Faiv Txiab nkawd ib niam txiv no los nkawd yeej txaj txaj muag rau tus tub no kawg nkaus li. Ces lawv noj mov los yeej laj laj siab ntsia thiab vim rau qhov Faiv Txiab nkawd muab ua sav tsam li ntawd rau tus tub no pom lawm ces nkawd cia li txaj txaj muag rau tus tub no kawg nkaus thiab. Ho niam Faiv Txiab yau no los yeej nyiam nyiam tus tub no thiab vim rau qhov tus tub no yog ib tug neeg zoo nraug, tab sis mas tsuas yog ib tug neeg tham lus qeeb tsawv tsawv xwb, kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua, kuj npag tsawv tsawv thiab ntag no na. Ces thaum no ces niam Faiv Txiab yau no los tseem txaj muag tsawv tsawv rau tus tub no, ho tus tub no los tseem txaj muag tsawv tsawv thiab. Ces nkawd txoj kev sib tham lus los yog sib txib hauj lwm ntawd ces nkawd yeej ua nyias txaj muag tsawv tsawv los yog nyias muaj siab tsawv tsawv thiab ntag. Zoo li pheej sib sib ntshai tsawv tsawv, zoo li pheej tsis yog niam tub pes tsawg thiab no na. Ces lawv tseem nyob nyob ua ke li ntawd los mus tau ob peb nyuag hli tom qab ntawd ntxiv ces twb los txog rau lub sij hawm cov nplej twb siav siav tas zog lawm ntag. Ces Faiv Txiab lawv cov nplej los kuj siav siav kawg nkaus li lawm thiab. Ces Faiv Txiab thiaj li tau coj Faiv Txiab tus niam yau no thiab tus tub no lawv yuav pais pw nram teb hlais nplej no na. Ces Faiv Txiab tus niam yau no los kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab kuj yog ib tug neeg tseem mos mos thiab, ces Faiv Txiab los yeej hlub hlub kawg nkaus li. Ces thaum no lawv mus hlais nplej ces los txog rau lub sij hawm tshav kub kub ntawd ces Faiv Txiab yeej tsis pub Faiv Txiab tus niam yau no hlais nplej li lawm. Faiv Txiab yeej hais tias kom nws los nyob rau pem tsev teb los mus so rau pem, es yog nws tshaib plab los nws mus noj mov ua ntej, ho nws tsis tshaib plab los nws nyob rau pem. Es ib nyuag pliag uas Faiv Txiab nkawd hlais nplej tav su ces nkawd mam los lawv noj su xwb no na. Ces nws yuav hlais nplej los Faiv Txiab yeej tsis kam li ntag, Faiv Txiab yeej muab nws tej nyuag liag ntawd chua cia, es kom nws los mus so nyob rau puag pem tsev teb xwb tsam nws tsis zoo nkauj lawm. Ces thaum no ces Faiv Txiab tseem hlub hlub Faiv Txiab tus niam yau ntawd kawg nkaus li. Ces Faiv Txiab thiab Faiv Txiab tus tub no ces nkawd yeej hlais nplej los yog nkawd yeej ob leeg ua liaj ua teb ntau thiab xwb no na. Ces twb hlais nplej los tau ob peb nyuag hnub ntawd ces hnub ntawd ces kuj yog ib hnub tshav kub kub kawg nkaus li thiab ntag. Ces thaum no Faiv Txiab thiaj li kom Faiv Txiab tus niam yau ntawd mus so rau pem tsev teb, ces Faiv Txiab tus niam yau no tseem mus pw rau pem tsev teb lawm. Ces Faiv Txiab thiab Faiv Txiab tus tub nkawd tseem hlais hlais nplej los mus yuav tav su ntawd. Ces Faiv Txiab thiaj li tias kom Faiv Txiab tus tub no ua ntej los rau pem tsev teb, Ces Faiv Txiab mus rau nram qab teb nrad, Faiv Txiab mus thom peb leeg nyuag pob tsawb nrad coj los mus rau lawv noj no na. Vim rau qhov nyob rau lub caij lub nyoog ntawd ces yeej tsis muaj dab tsi noj li ntag. Ces mus txiav tej nyuag pob tsawb ntawd coj los mus xwv rau qhov cub thiab coj los mus phua es noj tej nyuag plawv tsawb hauv coj los mus ntxuag mov xwb. Ces thaum no Faiv Txiab thiaj li txib rab nyuag riam ces thiaj mus rau pem nram qab teb lawm. Ces thaum no tus tub saib saib zoo li leej txiv mus ploj rau pem nram cov nyuag hav tsawb lawm. Ces tus tub no thiaj li maj nrawm nroos ntawd rov qab los mus rau puag pem tsev teb ntag. Ces thaum no los tshav kub kub thiab sab sab kawg nkaus li no na. Ces thaum no tus tub no thiaj li ncaj qha los txog ntua ntawm lub qhov rooj ces tus tub no thiaj li tab tom yuav nkag rau hauv lub tsev teb. Ua li cas tus tub ntsia ua cas pom niam yau pw tib tug nyuag nrhab ceg kus rau ntawm lub niag txaj ntag. Muab lub nyuag pob tw zaum rau ntawm txaj ces cia li vau rau pem lawm. Ob sab nyuag ko taw ces tseem nyob rau hauv av no na. Ho pw tib tug nrhab ceg kus ho daim nyuag tiab ces yeej dhau plaws qaum caug rau pem lawm ntag. Ces niag tub los mus khoov xauj ces twb yog luag pom tus niam yau ntawd niam tais lawm ntag no na. Los twb yog pom niam yau ntawd tej lauj kaub tais diav ntag. Ces thaum no ces yeej ua rau tus tub no muaj muaj siab kawg nkaus ces tus tub no lub siab zoo ntaus tsis yeej lub siab phem li lawm ntag. Yeej xav lawm tias yuav tsum muab tus niam yau no deev xwb xwb li ntag. Ntxim li deev mas ntshe yuav zoo thiab yuav zoo nyob heev li ntag. Ces tus tub kuj xav tau li ntawd tab sis tus tub no kuj tsis muaj peev xwm yuav nce txaj nrog tus niam yau no pw thiab ntag. Kuj ntshai tsam leej txiv ho los lawm thiab. Ces thaum no tus tub no thiaj tawm plaws rov qab rau nraum zoov, mus ntsia kiag rau pem nram tej qab teb thiab xam kiag ib cag ob ncig ntawd ntag seb puas pom leej txiv los. Thaum no qhov twg los yeej tsis pom tus leej txiv no los li ntag. Ces thaum no ces yeej ua rau tus tub no khoom tawv dhau li lawm ces tus tub no yeej uv tsis taus li lawm ntag no na. Ces tus tub no thiaj li nkag nplho rau hauv tsev ces tus tub no thiaj li muab kiag nws lub ris hle tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum no niag niam yau no los nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd los niag niam yau no yeej tsis hnav ris xob li thiab ntag no na. Yeej tsis hnav ris me li thiab. Ces niag tub no cia li muab niag niam yau no nqa loo ko taw ntawd los yog nqa kiag ob sab ko ceg ntawd rau saum tus tub no xwb pwg ces niam yau tab tom nyob rau ntawm txaj ces niag tub no cia li rau ntua ua li leej txiv thaj thaum niag tub no pom xwb ntag no na. Rau ntua rau ces xa nplawv npluav rau ces thaum no niam yau hnov dheev los txog ces niam yau tig loo ntsia na has ua li cas yog tus tub xwb. Ces thaum no ces niam yau yuav qw los tsis zoo qw thiab no na. Ces niam yau thiaj li hais rau tus tub tias, Ub, me tub, koj ua dab tsi li koj rau kuv? Wb yog niam tub lawm xwb, ua li koj ua tsis nyog yuav txaj muag rau teb rau chaw, thiab ua li koj mas tsis zoo saib. Ces niag tub txawm teb rau niam yau hais tias, Koj twb tsis yog kuv niam thiab koj twb tsis yog tus yug kuv, es txawm ua li no xwb los yeej tsis ua li cas, kuv yeej ua tau kawg. Ces niam yau ntawd yeej ke nti thiab ke cam thiab no na. Yeej hais tias, Ua tsis tau, koj txiv thiaj li ua tau xwb, yog koj ua li koj rau kuv mas pliag koj txiv tsis txaus siab. Ces niag tub ntawd los yeej hais tias, Kuv txiv los yeej ua tau, ho kuv los yeej ua tau thiab, vim rau qhov koj twb tsis yog tus yug kuv, ces koj cia li cia rau kuv ua xwb ntag. Ces thaum no ces niag tub no cia li muab leej niam no tsuav ntsuag ntag no na. Ces cia li muab niag niam yau no deev lauj, ces Maj Lus Lus ncaj qha hais tias tus tub no yog tseem yog ib tug tub hluas tab sis mas khoom yeej nchav nchav thiab khoom yeej loj tshaj tus leej txiv lawm thiab no na. Ces thaum niam yau mloog tau tias tus tub no khoom loj lawm ces tus niam yau no cia li kav liam cia rau tus tub no deev thiab ntag. Ces tus tub no tseem muab niag niam yau no tswm tswm, muab niam yau no deev deev, muab niam yau no nyom nyom txaus ces yeej xa ua niam yau mas yeej pov khawv nkaus ntag. Ho xa ua nws tus tub no mas ces zog ntaug tag pov khawv nkaus thiab ntag no na. Ces thaum nkawd sib daj sib deev tag li ntawd ces nkawd thiaj los mus zaum sib tham ntag. Ces tus niam yau no yeej hais rau tus tub no hais tias tus tub no mas yeej txawj deev thiab tus tub no mas yeej yog ib tug tub hluas, lub zog mas yeej loj kawg nkaus li, yeej ua haum niam yau siab kawg nkaus. Ho nyob li ntawm leej txiv ces yeej tsis tshua ua raug niam yau siab thiab yeej tsis tshua pov khawv pes tsawg no na. Ces nkawd txawm sib sib tham li ntawd tag ces tau po xwb ces tus leej txiv no twb los txog lawm ntag. Tus leej txiv no los txog ces nkawd yeej nyob ob tug ntsej muag sib aim, ob tug ntsej muag sib ua tas, tab sis tus leej txiv no yeej tsis paub txog li no na. Ces tus leej txiv lawv thiaj li tau noj su tag ces rov qab mus ua teb. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus ces nkawd ib niam tub no ces yeej nyiag sib daj sib deev li ntag, tsis hais nyob rau tom liaj tom teb, nyob rau tom vaj tom tsev li. Thaum twg yog tias nrug zog tus txiv no lawm ces nkawd yeej nyiag kev sib daj sib deev xwb no na. Ces twb sib deev li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd thaj tsam li ib hlis los ib nyuag tog hli ntawd lawm ntag. Ces leej txiv lawv yeej tsis paub txog tej teeb meem no li thiab, ho nyob li ntawm tus tub thiab tus niam yau nkawd ces lawv yeej sib daj sib deev tas li. Ces nyob rau lub sij hawm yav hmo ntuj tus leej txiv los mus nrog tus niam yau no pw, ces leej txiv lawv yeej ua tsis taus li lawm thiab, tab sis mas niam yau kuj yog ib tug hluas hluas, kuj tseem ntshaw ntshaw txiv neej lub xub ntiag kawg nkaus li. Ces tus leej txiv no ces yeej ua tiag ua tiag muab rau tus niam yau xwb no na. Ces nyob rau txhua txhua hmo ces tus leej txiv no los mus dawj tus niam yau, los mus nrog tus niam yau pw ces tus niam yau no yeej hais tias tus niam yau no sab sab thiab tus niam yau no tsis xav tau txiv neej lub xub ntiag lawm, ces kom txhob rawm pw ces ib ob hmo twg mam li pw ib zaug xwb. Ces tus leej txiv los yeej sab sab ces tus leej txiv tsuas lam thab thiab xwb. Ces yog niam yau hais li ntawd ces tus leej txiv no cia li khaws xyeem thiab ntag no na. Tab sis tus leej txiv no twb tsis paub txog hais tias nyob li ntawm nws tus poj niam thiab nws tus tub nkawd twb muaj txoj kev sib daj sib deev, es tus poj niam ntawd lub cev twb tsis txais tos txiv neej lawm, es nws thiaj li tsis pub nws tus txiv ntawd nrog nws pw no na. Ces thaum no ces tus leej txiv no tsis paub ces nkawd niam tub no ces yeej sib daj sib deev li lauj, tsis hais deev nyob rau nruab hnub hmo ntuj li ntag. Lub sij hawm twg yog nrug zog ces nkawd yeej nrhiav kev sib daj sib deev kom tau li xwb no na. Ces txawm deev deev li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab ntxiv, ces thaum no ces niag nyuam yaus no cia li muaj ib plab me nyuam tuaj no na. Thaum niag nyuam yaus no muaj ib plab me nyuam tuaj ces yeej tsis paub txog tias yog leej txiv tus los tus tub no tus li ntag. Ces yeej ua rau tus tub no los yeej xoom xaim hais tias tsam yog tus tub ntawd tus, ho leej txiv los yeej xav tias ntshe leej txiv tus thiab xwb. Tab sis leej txiv yeej xav tias cas leej txiv tus niam loj twb muaj peb tug me nyuam twb loj tiav nkauj tiav nraug tag li ntawd, es niam loj twb tsis muaj me nyuam lawm, es ua li cas tus niam yau no ho cia li lam muaj me nyuam ua dog dig thiab, es tsis yog tim niam loj xwb los ua li cas. Ces yeej ua rau tus leej txiv no mas laj xav kawg nkaus thiab kuj ho zoo siab kawg nkaus li thiab no na. Ces thaum no ces tus niam yau no muaj me nyuam los lawm ces niam yau no yeej tsis pub tus leej txiv no nrog niam yau no pw li lawm ntag. Paub kiag tias muaj me nyuam lawm ces tsis kam nrog tus leej txiv no pw li lawm no na. Ces ntshe tus niam yau no yeej xav lawm tias tus me nyuam no yog tus leej tub tus lawm, ces cia rau tus tub no deev lawm xwb ntag. Ces thaum twg tus txiv yuav nce chaw nrog tus niam yau no pw ces tus niam yau no yeej tsis kam. Tus niam yau no yeej hais tias tsis pub ua li ntawd tsam tus me nyuam sav, thiab tsis pub tus leej txiv no nrog tus niam yau pw lawm. Ces nyob li ntawm plaub tsib hmo twg ces tus leej txiv no mam li tau nrog niam yau pw ib hmo xwb. Ho nyob li ntawm tus tub ces yeej nrog tus niam yau no pw txhua hnub txhua hmo li ntag. Ces nkawd yeej nyiag sib daj sib deev li ntawd ua ntu zus li thiab ntag no na. Ces twb los mus txog rau thaum tus niam yau no twb muaj plab me nyuam ntawd twb muaj li ntawm xya yim lub hli ntawd lawm ntag, twb txog txog caij yuav yug lawm no na. Ces thaum no ces nkawd ib niam tub no ces tsis zoo pw ntxeev tiaj sib ua lawm thiab no na. Ces nkawd yeej ua sib ua sawv ntsug lawm xwb ntag. Ces twb txog txog caij li ntawd lawm los nkawd yeej tsis tseg nkawd txoj kev sib daj sib deev li. Ces nkawd yeej mus sib ua rau qab vaj sib taug, sib ua rau tog vaj tog tsev xwb ntag kom tus leej txiv no txhob paub txhob pom xwb no na. Ces nyob los mus rau ib hmo ntawd ces kuj yog ib hmo uas hli xiab kuj qaim hli kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd no mas nyob ntawm tus uas yawm txiv Faiv Txiab no lawv qab vaj sib taug ntawd mas lawv kuj cog tau ib co tsawb thiab cov kab tsib rau nrad thiab no na. Ces nkawd niam tub no thaum noj hmo tag cov neeg twb pw ntawd lawm ces nkawd txawm sib teem caij tuaj mus sib ua rau nram cov hav kab tsib nrad no na. Ces thaum no nkawd tuaj mus sib ua rau nrad ces nyob rau ntawm lawv tus txiv Faiv Txiab no lawv qhov rooj ntawd rau tom ntej no mas muaj ib tug txiv hlob nyob rau tod thiab. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus txiv hlob no tseem mob mob plab ces tus txiv hlob no tseem tuaj mus plob sab no na. Vim rau qhov nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd thiab nyob rau lub zos thaum ntawd no mas lawv tsis tau muaj tej chav dej los yog tej hoob nab tej coj los mus siv li ntag. Ces yuav plob sab ces yeej tuaj mus rau pob tom tej hav zoov xwb no na. Ces tus txiv hlob no tseem tuaj mus plob sab ces nws tseem mob mob plab thiab ces nws tseem tuaj mus zaum rau ntawm qab vaj kab tsib los yog tus txiv Faiv Txiab ntawd lub qab vaj ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces nkawd ib niam tub no tuaj mus sib deev rau ntawd ces tuaj mus txog rau ntawd ces mob kig kig kuag kuag tuaj ces nyuag qaim hli tsawv tsawv thiab tej nyuag nplooj kab tsib los yeej tsis tshua ntxoov pes tsawg thiab ntag. Ces tus txiv hlob ntsia ces ua li cas ncaj qha tuaj txog ntua ces muab kiag tus poj niam ntawd tig loo pob tw ces yawg tuav nkaus duav nqi ces yawg muab tswm nram hav kab tsib ntag no na. Ces thaum no ces niag txiv hlob ntawd txawm xav hais tias, Ab, ua li cas niag kwv Faiv Txiab ntawd twb muaj vaj muaj tsev thiab ua li cas lam tuaj sib deev ua dog dig ne? Ces yeej ua rau yawg txaj txaj muag kawg nkaus li ntag. Ces yawg ntsia ntsia ua li cas niag loj siab ntshua npag tsawv thiab ntxim li yuav tsis yog thaub Faiv Txiab no. Ces sib ua tsuag tsuag tag ces txawm sib ntxhi tsuag tsuag ces txawm cia li muab Faiv Txiab niag niam yau no thawb kiag nraub qaum ces niag niam yau no txawm los ua ntej rau puag pem tsev lawm no na. Ces thaub tseem nyob ces thaub tseem kho tej nyuag ris nyuag tsho ntawd hnav tag ces thaub mam li lawv qab los. Ces ntsia ntsia ua li cas los ploj rau pem thaub Faiv Txiab lub tsev lawm thiab. Ces thaub ntsia ntsia ces thaub tias, Npab, cas txawv tag npaum li ne? Yog txiv hlob ntawd ho tsis ua li cas ho tsis ntab ntws li thiab no na. Ces cia li rov qab los pw rau tom tsev no lawm xwb. Ces twb los mus li ntawd tau ob peb nyuag hnub tom qab ntawd ces niag txiv hlob ntawd mam li tham qhia rau thaub Faiv Txiab hais tias, Ua li cas zoo li koj tus niam yau txawj txawv txawv kawg nkaus li, es qhov no yog kwv tij lawm kuv noog koj yam tsis txaj muag ntag, es koj puas tau coj koj tus poj niam tuaj mus sib daj sib deev nyob rau nraum zoov nyob rau ib hmo twg li? Ces thaum no thaub Faiv Txiab no thiaj li hais tias, Ub, kuv tsis tau li na, es koj noog li koj es yog ua li cas? Ces thaub ntawd thiaj li hais tias, los yog tus txiv hlob ntawd thiaj hais rau Faiv Txiab no hais tias, Nyob li ntawm koj poj niam mas kuv ntsia mas koj poj niam txawv txawv thiab coj txawv kawg nkaus li lawm. Nyob rau ob hmo dhau los ntawd ces kuv tuaj mus plob sab rau nram qab vaj kab tsib nrad, ces kuv pom koj poj niam coj hluas nraug tuaj mus sib deev rau nram nej lub vaj kab tsib nrad na. Tab sis kuv yuav hais rau koj los tsam tsis txaus ntseeg thiab, ces tsam koj los tsis ntseeg kuv thiab ces, cia koj mam soj koj thiab koj mam ua tib zoo saib seb ho yog leej twg es yog tus tuaj deev koj poj niam ntawd no. No ces thaum no ces yeej ua rau Thaub Faiv Txiab no los yog Faiv Txiab no ces yeej chim siab kawg nkaus thiab npau taws kawg nkaus, lawv yeej xav hais tias tsam tus txiv hlob no lam dag thiab xwb. Ces Faiv Txiab los mus txog ces Faiv Txiab yeej los taij txog txoj kev niam txiv sib daj sib deev nyob rau yav npo ntuj ntawd ntag. Tab sis nws tus poj niam los yog tus niam yau no yeej tsis kam li, yeej hais tias me nyuam loj loj lawm tsis pub ua li ntawd tsam me nyuam sav thiab. Ces thaum no ces Faiv Txiab yeej paub lawm tias tej zaum nws yuav cia rau leej twg xwb ntag, ces kuv mam li soj thiab mam li ntes xwb. Ces Faiv Txiab thab quav ntsej li ntag no na. Ces tus niam yau no mas nws pw txhua txhua hmo thaum cov neeg tsaug zog looj hlias, los yog Faiv Txiab tsaug tsaug zog kiag ntawd lub sij hawm 9 moos 10 moos ntawd, ces nkawd ib niam tub no ces nkawd yeej sawv los mus sib deev xwb ntag no na. Nkawd sib deev nyob rau hauv tsev ntshai tsam Faiv Txiab ho hnov thiab, ces nkawd yeej los mus sib deev nyob rau nraum zoov xwb ntag. Ces Faiv Txiab yeej tsis tshua tsaug zog tab sis yeej ua txuj ua tus tsaug tsaug zog nyob rau ib hmos ntawd ntag no na. Ces Faiv Txiab pw ces tseem ua tus tsaug tsaug zog ua qaj tsawm tsawv ntag. Ces Faiv Txiab mloog ces tus niam yau no yeej sawv tsees nrov qhuav los rau nraum txaj no, yeej nrov qhuav rau ntawm tus tub no lub txaj qhua. Ces yeej hnov nkawd sib sib ntxhi ces qhib qhov rooj ces tawm lawm ntag no na. Ces yeej ua rau Faiv Txiab no ces chim siab kawg nkaus li ntag. Tab sis Faiv Txiab kuj xav tias tej zaum tsam tsis yog tus tub thiab, ces cia mus soj seb yog leej twg tso. Ces thaum no Faiv Txiab thiaj li maj mam nyas lawv qab ces nkawd txawm sib coj ntawd rau nram vaj tsawb lawm ntag. Txawm coj tus niam yau no coj mus sawv ntsug rau nrad ua nrad ntag no na. Ces thaum no nkawd tawm plaws rau nraum zoov ces Faiv Txiab thiaj li liag qab mus xauj ces yeej tuav tes rawv ces ncaj qha rau nram vaj tsawb lawm ntag lauj, yeej yog tus tub li lawm ntag. Yeej tsis lam muab leej twg tuaj nyob hauv tsev no coj kuv poj niam mus li ntag. Ces thaum no Faiv Txiab npau taws heev ces Faiv Txiab thiaj ncaj qha los rau hauv tsev. Faiv Txiab no mas kuj yog ib tug neeg laus thiab, yeej muaj phom tib si, yeej muaj cov phom Hmoob ntawd thiab no na. Faiv Txiab thiaj li nqa loo rab phom ntawd ncaj qha mus txog rau nram vaj tsawb, maj mam nyas mus txog rau nrad. Nkawd ib niam tub no tab tom rau siab ntso tsuav ntsuag rau nram vaj tsawb nrad ntag. Muab kiag tus niam yau no ib kiag rau tim tsob tsawb, ib sab ko taw tsuj hauv av, ho tus tub no muab tus niam yau no ib sab ko taw nqa kiag khuam rau ntawm uas nim no qhov tsos ntawd ntag los yog ntawm sab tes ntawd tuav rawv tus niam yau sab ko taw. Ces rau siab ntso muab niam yau xa ces yeej hnov cov nplooj tsawb ntawd mas nrov cuag dab tsi xwb ntag no na. Ces thaum no Thaub Faiv Txiab maj mam nyas sab nrad tuaj txog ntua ces taw loo phom rau tus tub ntawd hauv pliaj xwb ntag. Ces koj yog leej twg cas koj tuaj nrog kuv poj niam sib daj sib deev li no? Koj tsoom khiav koj khiav kuv tua koj tam sim no ntag. Ces thaum no tus tub saib zoj, ub, yog leej txiv lawm lauj, yog leej txiv lub suab lawm ntag. Ces xuas zoj ces yeej yog kav phom txias zias twb rawv no ntawm tus tub no lub hauv pliaj lawm ntag. Ces thaum no tus tub no tsis pom qab khiav li ces nyob li ntawm tus niam yau ces cia li nres tib tug pob tais ntub ntsuav rau ntawd, ho tus tub no ces cia li thau hlo tib rab me ntub ntsuav ho ncho pa lug rau ntawd thiab xwb, yeej tsis pom qab tig cev rau qhov twg li ntag. Ces thaum no Faiv Txiab no thiaj li ua heev tias ua li cas nws twb yog txiv kiag, ua li cas nkawd ib niam tub no yuav muab nws lub taub hau txiv no tsuj nthi rau hauv av li ntawd, yuav saib tsis taus nws ua txiv li. Yog vim li cas tiag cas nkawd ho ua li tau li ntawd, kom nkawd cia li qhia los xwb ntag. Ces thaum no ces nkawd yeej tsis tham li ntag, yeej tsis qhia ib los twg, yeej tham tsis tau ib los li ntag. Koj los nyo taub hau nyem kuv nyo nyem xwb ntag. Ces thaum no ces tus leej txiv no ua heev li ntawd ces cov txiv hlob txiv ntxawm lawv, cov nyob ib ze ib cag ib ncig ntawd lawv thiaj li hnov txog tej teeb meem no ces lawv thiaj li tuaj no na. Ces thaum lawv tuaj txog ntua ces lawv ntsia ces ub, Faiv Txiab ces yeej taw rawv rab phom rau tus niam yau thiab tus tub no xwb ntag. Yeej tsis paub txog tias teeb meem yog vim li cas tiag, sib cav sib ceg li cas los cas Faiv Txiab cia li coj nkawd tuaj mus tua rau nram vaj tsawb nrad no na. Ces lawv cia li muab rab phom ntawd chua tau ces lawv mam noog hais tias yog vim li cas tiag, ua li cas ho muaj tej teeb meem zoo li ntawd thiab. Ces Faiv Txiab thiaj li hais tias Faiv Txiab tus tub thiab tus niam yau no nkawd tuaj mus sib daj sib deev li ntawd, es Faiv Txiab noog nkawd yeej tsis qhia li, xyov nkawd sib deev thaum twg los lawm, es kom lawv tsoom hlob los yog tsoom niam tsoom txiv ntawd ho nrog noog seb nkawd puas qhia no na. Ces thaum no ces lawv thiaj li coj nkawd mus rau hauv tsev ces lawv mam noog ib tog zuj zus tuaj ces ub, nkawd ib niam tub no yeej tsis qhia li ntag. Ces lawv yeej hais tias yog qhia ces plaub ntug tsawm tag xwb, yog tsis qhia ces lawv yuav tso xov mus rau tej neej tej tsav thiab lawv muab nkawd cuab nkawd khi, los yog lawv hais txog tej kauv maim tam luaj tej tuaj muab nkawd ntes xwb ntag, hais tej pov kau xom npab ntawd tuaj muab nkawd khi xwb ntag no na. Yog nkawd txawm qhia rau lawv cov hlob ntawd xwb ces tsawm tag xwb ntag. Ces thaum no nkawd saib zoj tsis tau tes lauj, lawv muab khuj heev dhau lawm ces nkawd thiaj li tau qhia no na. Thiaj tau qhia tias nkawd yeej sib daj sib deev puag thaum tus leej txiv ntawd yuav tau tus niam yau los tau thaj tsam li ntawm plaub tsib lub hlis ntawd. Ces nkawd mus rau nram teb ces lawv sib deev thaum ntawd los ua ntu zus los txog rau niaj hnub no li ntag. Ces thaum no ces ua rau tus leej txiv no npau taws kawg nkaus, tus leej txiv no thiaj li hais tias ua li cas tus niam yau no siab yuav phem luaj li. Tau txij li hnub ntawd los mus es tus leej txiv no nrog tus niam yau pw thaum twg mas tus niam yau no nyiam tsis kam nrog tus leej txiv no pw li. Ces tus leej txiv no thiaj sawv tsees muab tus niam yau ntawd ncaws no na. Muab tus niam yau ntawd ncaws muab ob peb ncaws taw thiab xa ob peb nrig rau tus tub no. Ces thaum no tus tub thiab tus niam yau nkawd yeej quaj txhos caug ntua thov xwb ntag. Ces thaum no ces ub, Thoj Fais Txiab no tsis kam yuav tus poj niam no lawm lauj, hais tias yog tus poj niam liam dhau li lawm ces tsis yuav li ntag. Ces cov neeg zej zog thiaj cheem Fais Txiab hais tias txawm li cas los kav liam ua siab ntev, yog nkawd niam tub no nkawd twb lees lawm ces tus poj niam no nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv es yug tus me nyuam tas, yog tias tsis yuav los nrauj los mam li nrauj no na. Tab sis Fais Txiab yeej tsis kam li ntag, Fais Txiab tias tus poj niam lim hiam xob txhiaj li ntawd ces Fais Txiab yeej tsis txais tos, Fais Txiab lub tsev no yeej tsis txais tos ib tug neeg zoo li ntawd ntag. Kom nws coj tus me nyuam ntawd mus yug rau qab zeb qab ca, mus yug rau sab ntuj twg los kav liam li ntag, yeej tsis yuav li ntag, coj mus tuag lawm los tsum, tus niam yau no txawm tuag lawm los tsum li ntag. Ho nyob li ntawm tus tub ces Fais Txiab yeej tsis yuav li thiab, es nws pom leej twg yog txiv ces kom nws mus xwb thiab ntag no na. Ces thaum no Fais Txiab tseem muab cem cem li no ces ub, tus niam yau no thiab tus tub no tsis pom qab nyob ces cov neeg zej zog los tsis pom qab cheem li cas li thiab ntag. Ces thaum no ces Fais Txiab thiaj muab nkawd ib niam tub no ntiab no na, ntiab tias yog nkawd xav sib yuav dhau li lawm ces kom nkawd tawm tsev nkawd mus sib yuav nkawd li ntag. Es teb chaws yuav hais los cia hais nkawd xwb, ho nkawd yuav caij nom caij tswv los kom nkawd mus ua nkawd lub neej, kom caij nom caij tswv mus li ntag. Thoj Fais Txiab ces yeej tsis noog txog nkawd li lawm. Ces thaum no ces cov neeg zej zog thiaj li hais rau Fais Txiab tus poj niam yau no thiab tus tub no hais tias kom tsis txhob xav li cas, yog tias Fais Txiab ua tau li ntawd lawm los kom tsis txhob tu siab, es tus niam yau no los yeej nyob muaj neej muaj tsa thiab, kom tus niam yau no pais neej pais tsav, ho nyob li ntawm tus tub ces ho nrog tej niam hlob niam ntxawm lawv nyob rau hauv zej hauv zos li hnub puav seb tej teeb meem no ho pom kev dhau los mus li cas tso. Ces thaum no ces niam yau no txaj txaj muag thiab yus ib tug neeg los mus ua yus lub neej, yus los mus deev hluas li ntawd, los yog los mus deev yus tus tub li ntawd thiab ces yeej txaj txaj muag kawg nkaus, yeej muab lub ntsej muag no mus fiv tsis tau lawv tej neej tej tsa li thiab. Tsam ib pliag yuav ho mus ua puas rau yus tej neej tej tsa, lawv ho paub tias yog ib tug nkauj tus muam tsis zoo thiab. Ces thaum no ces tus niam yau no xav zaj twg los yeej xav tsis tag li ntag. Ces tus niam yau no cia li khiav mus rau puag tom no lawv daim teb lawm xwb no na, khiav mus rau tom Fais Txiab lawv daim teb uas lawv mus hlais hlais nplej ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no ces niag tub no tseem nyob nyob los mus tau ob nyuag hnub peb nyuag hnub tom qab ntawd, ces zoo li niag tub no pheej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Niag tub no thiaj li hais rau cov kwv tij ntawd hais tias kom lawv tso xov mus rau tom cov neej tsa seb puas pom tus niam yau no mus txog rau tod, nyob li tsam tus niam yau no lam mus ua dog dig lawm. Ces thaum no yog cov kwv tij ntawd kuj txhawj xeeb thiab lawv thiaj tau sib sab laj hais tias ruam los cia Thoj Fais Txiab no ruam xwb, es lawv los twb yog ib co neeg tseem ceeb thiab, yog ib tug ua li ntawd ces yuav puas tas lawv ib tsob kwv tij thiab. Ces thiaj tau sib sab laj li ntawd ces thiaj li tso kiag ob tug tub hluas khiav mus rau tom Fais Txiab lawv cov neej tsa seb puas pom tus niam yau mus txog rau tod no na. Ces thaum no thiaj tso kiag ob tug tub hluas mus xyuas rau tod tag ces yeej tsis pom tus niam yau no mus txog rau tod li ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj mam li tig loo los mus nrhiav, ces lawv nrhiav rau qhov twg lawv yeej tsis pom li. Ces lawv twb tau li ntawm plaub tsib nyuag hnub tom qab ntawd, ces lawv mam nrhiav mus txog rau tom Thoj Fais Txiab nkawd daim teb. Ces thaum no mus txog rau tod ces tus niam yau no twb mus dai tuag rau tom lub tsev teb lawm thiab no na. Twb mus dai tuag rau tod ces ib nyuag plab me nyuam thiab ces ub, tib tug nyuag plab mas tsam li tsam ntshe nws twb mus tuag tau plaub tsib nyuag hnub ntawd lawm. Tib tug nyuag plab tsam tsam ho plab mas twb yuav tawg rau ntawd, tib lub me plab mas nthawv ntxeg rau ntawd xwb ntag. Tej ntiv tes ntiv taw ces twb dub tag, ntsej muag ces twb dub tag, yoov twb muaj nteg nteg qe, ho twb muaj tej nyuag qhov muag tej tog tho tas li lawm thiab. Tej nyuag kab nyuag ntsaum mas nce mas nkag liab vog li xwb ntag no na. Vim rau qhov nws dai tuag li ntawd ces thaum ntej ces nws dai ces nws muab nws sab nyuag ko taw caws xwb, ces thaum nws tuag ntawd nws xyab los mus ces sab ko taw yeej tsuj tau rau hauv av tsawv tsawv thiab no na. Ces tej nyuag ntsaum nyuag kab nyuag ub nyuag no los yeej nce tuaj mus tom nws li lauj, muab nws ntxo tas li ces thaum no lawv pom dheev li no ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj. Ces thiaj los mus hais rau Faiv Txiab seb Faiv Txiab yuav hais li cas xwb ntag. Ces Faiv Txiab los yeej tu lus nrho hais tias Faiv Txiab yeej tsis nta lub ntees ntawd li ntag, Faiv Txiab yeej tsis paub li ntag. Ces thaum no thiaj tso xov mus rau cov neej tsa hais tias lawv tus nkauj tus muam ntawd los mus ua lub neej los yog lawv tus ntxhais ntawd los mus dai tuag li ntawd lawm, kom lawv tuaj nrog hlub seb yuav ua li cas. Ces thaum no lawv thiaj li tuaj txog ces thiaj mam noog hauv paus ntsis hais tias ua li cas yuav tuaj mus tuag dog dig li ntawd yog vim li cas tiag. Ces thaum no lawv mam li piav ib tog zuj zus tuaj mus hais tias tus niam yau ntawd thaum lub hauv paus ces nkawd tus tub no los mus sib deev li ntawd. Ces Thoj Faiv Txiab tau muab cem muab ntiab li ntawd ces ntshe nws tu siab los yog nws hnyav siab ces thiaj mus dai tuag li ntawd lawm xwb. Ces thaum no cov neej tsa los yeej paub hais tias cov neej tsa tus nkauj tus muam los yeej liam li ntawd thiab, ces yeej tsis pom qab muab txoj cai twg los mus nrog lawv hais li ntag. Ces cov neej tsa yeej hais tias yog lawv ua tau li cas los yuav li ntawd thiab xwb. Ces ib tug nkauj tus muam liam li ntawd lawm ces yog lawv ua tsis tau los muab faus xwb los yeej tsis ua li cas. Ces thaum no ces lawv tsis pom qab li cas ces lawv cia li muab niag niam yau no coj los ua txoj nyuag caw ua dog dig xwb no na. Muab niam yau no los ua txoj nyuag caw ua dog ua dig zoo li tej nyuag me nyuam yaus rau xwb ces lawv cia li muab coj mus kwv coj mus faus ntag. Ces lub sij hawm thaum lawv kwv coj mus faus ntawd ces yeej tsw tsw lwj tas zog ho twb lub plab mas nthawv ntxeg xwb ho zoo li yoov mas twb ya ya ho zoo li me nyuam ntawd twb tawm tuaj lawm no na. Ces thaum no lawv coj mus faus ntawd ces muaj ib tug cov neeg laus ntawd lawv paub tab ces lawv thiaj tias, faus neeg yog faus ob leeg li ntawd mas faus tsis tau thiab ntag. Ces seb yuav ua li cas seb leej twg muaj peev xwm los mus phais tus me nyuam ntawd tawm thiab. Ces thaum no leej twg los yeej tsis muaj peev xwm yuav mus phais li lauj. Ces thaum no ces lawv thiaj li ntiav ib tug neeg uas nyob rau lub zos hauv no na. Ib tug thaub nyob hauv lub zos hauv mas yeej ib tug neeg siab tawv tawv, ib tug tub hluas ib nrab neej thiab ntag tab sis mas siab yeej tawv kawg nkaus li. Lawv thiaj li ntiav ib choj yog tus tub hluas ntawd kom muab tus me nyuam ntawd phais ntag. Ces thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li mam muab tus me nyuam ntawd phais ces phais tau tawm los txog ces tus me nyuam ntawd tib tug me dub dub ho tib lwj lwj lawm thiab. Ces cia li muab faus nrog niag niam yau ntawd ib ntxaig rau ntawd. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus ces niag tub no txaj txaj muag nyob rau lub zej lub zos ntawd. Ces cov neej cov tsav cov kwv tij hauv lawv yeej cem cem kawg nkaus li. Ces tus tub ntawd thiaj li tau sau nra khiav tawm hauv lawv lub zos hauv tuaj mus ua zog nyob rau pem nram nroog, thiab tuaj mus ua zog nrog mab nrog suav lawm xwb. Ces niag tub ntawd ces yeej tsis paub txog tias xyov nws mus nws li cas, lawv yeej tsis nug txog caj ces li, yeej tsis nug txog tias nws mus yuav poj niam mus ua laib ua leej li cas ces yeej tsis los tsev li lawm thiab no na. Ces nyob li ntawm Thaub Faiv Txiab no ces kuj nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab ntawd, ces nws kuj mus yuav tau ib tug nyuag poj nrauj, ces kuj coj ib co nyuag me nyuam los nrog nws nyob ces lawv kuj ua lub neej sib ib los mus tau ntau xyoo tom qab ntawd ntxiv ces kuj muaj mob muaj nkeeg ces Faiv Txiab nkawd kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ces nyob li ntawm tus tub ces kuj tsis paub, lawv kuj niaj hnub nyob los txog rau lub zos ntawd, lawv yeej tsis pom tus tub no yuav tshwm qhov twg los li lawm. Ces nyob li ntawm Faiv Txiab thiab Faiv Txiab tus tub los yog tus niam yau no lawv lub neej ces kuj tshwm sim los mus xaus li no thiab xwb. Es kawg no los tsuas foom ib lo lus zoo rau nej tsoom mloog txhua leej txhua tus es kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Es nej leej twg los koom tshiab tshiab nyob li ntawm Dej Ntxhee Yaj Tshaiv Naum no, es ho tsis tau nyem lub tswb los ho tsis tau nyem lub pob los mus caum nyob li ntawm tshooj no, ces thov ho pab txhawb dej siab los mus nyem rau thiab, es txhawm rau yav tom ntej kom kuv tso zaj tshiab los koj thiaj tus xub paub, koj thiaj tus xub hnov, es koj thiaj xub tau mloog tshaj plaws, es muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau koj tus kheej uas koj txawm pab txhawb dej siab thiab. Ho kuj ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas ib txwm txhawb nqa Dej Ntxhee Yaj Tshaiv Naum ua ntu zus los mus, los kuj muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws kom nej sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es peb mam li sib ntsib sib cog mloog zaj tshiab tom ntej seb kuv muab tham tau zaj zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua es sawv daws nyob zoo.